Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Nrao bai keha kau no tui ye share khe ni mchumo tong ou, ba sakhouh ye khnalai ni mchumo tong ou. Khe abo khe tma jama kau hing khe, Bru para gbangma wo dormo ni jila wo khe ye, Isor ni kau sakhouhnai rao ba Isor ni kau no phrungnai rao hing ye brouh song ye hoihkhlai yagmo being ni jati, akhe Kaubru mchi ya khe ye ongnai brouh rao no hoih yagmo chung gbangma nai ye nuh ou. Khe abo ma ni kau no tui se sisa tini nrao bai sakhouh ye khnari nai. Tini boro wo Hindu, Christian, tma tma bodei dormo no tui ye saoh katemo ya, akhe saphihmo ni kau phung ya. Are hing pho, chung boiboima kauthai no si yag nai nangmo, akhe bo kau je taoh wo ang nrao bai share khe ni thanng ye tongmo rao ba, boi de, boi ya de, akhe chini baoh ye nangmo de, nang ya de, abo no chung joto choungsuh ye, salai yag nai, silai yag nai ni baoh panda khe tini bo video snam se. Khe abo khe bodei khe se. Chini Bru tongmo para gbangma rao wo bodei khe tong ou, example, uaingsa ong ha, skam ong ha, bodei khe evangelist, pastor la la ye song ye tong yagmo. Bo sa bo para khoro le pa Bru se aro, Kaubru sanaima sroh, are hing pho, abo no tuithe ye phrung ye tongnai pastor de ong ha, evangelist de ong ha, khe ongnai khe ba le being ni jati, skam de ong ha, uaingsa de ong ha, example wo, abo dei khe ye being jati, jepho Kaubru mchi yama brouh no hoihkhlai yag ou. Khe abo ni baoh panda tini boro sa ni mchumo le, je brouh no samung kaham, tongmung kaham, tuimungma kaham no phrungnai hing ye hoih yagmo brouh ha se, aro para khoro thanng ye bung phrung naima, aro ni kau no bung mai ya ong ye tong ha sing khe, aro para wo thanng ye bung khrouhsuh no le English, Hindi samo bai mchiripai mai nai, khrouhsuh no le kau uaingsa, kau skam samo bai bung mchiripai mai nai. Khe boro chung choungthai tong ou gbangma, aini para wo ang le ja se si ya ha, rung ya ha ong ha kau khe. Kaubru ni khui ye phaikhreh phaising pho ang le samai ya ha se. Akhe Kaubru ni khui ye mchimo pho bangkuh ya se ang le. Khe abo zaga wo nung se ang no Isor ni kau phrungphai nai, Isor ni tuimungma, Isor ni sastro no nung phrungphai nai hing ye aini buskang wo bahchaphai ha sing khe, nung skam ong khe nung kau skam saphaimo bai, nung uaingsa ong khe kau uaingsa saphaimo bai, nung sai ong khe kau sai kau saphaimo bai le ang mungha si ya ha le mchi saopai nai ya. Khe abo ni baoh panda wo khe ye tini bo video ni dei khe sa ni mchumo khe bo se. Sasaoh ni zaga, sasaoh ni para khoro phaiphi ye tongphi pho, saoh ni mma ni kau bai salaimaimo ong ya, akhe Isor ni kau phrungphi ye tong yag pho no saoh ni mma ni kau bai phaikhreh phaising khe sa ye phrung yagmaimo ong ya ong ye tong ha sing khe, tini aro wo khna ye tongnai rao, akhe abo buja ye tong yagnai rao le brao le bsa jora wo mchi ye lamai nai, tma no mchi mai nai. Khe bo joto suh rao se tini yo share khe ni mchu ou. Khe boro pho gbangma nai ye nuh ou, chini Bru para wo taoh nrao ni para pho jan jan para wo tongpai nai, nrao je tongnai comments khe di. Kaubru ja mai ya bai, arpho Isor ni kau phrung ni ye Bru para wo tong ou khe ongnai rao, nrao thing yo pho no tong nai. Hing khe bo le keha dormo no tui ye chouh samo pho se ong ya, akhe chini language no pho matter khe ou. Khe bodei khe se ong ye tong ha sing khe, sasaoh ni para wo phaiphi ye pho saoh ni kau mainai brouh se saoh no Isor ni kau phrung ni phai ya ong ye tong ha sing khe, sasaoh ni mma ni kau no brom toing yag ya ongmo pho keha klái ou. Akhe abo se thaohphi ya, saoh pho no, jesa mastor kaham, phrungnai kaham tong pho, tini yo, Bru bsa no ang lekha phrung nai ha sing khe, ang Kaubru kaham khe skang snung ni nang nai. Abo ong khe se ang abo je Bru bsa tongnai rao no phaikhreh phaising brao mchi yama no kaham khe saspai ye khnari mai nai. Hing khe aro zaga ang khe bo sai ong tong ha, akhe abo ang phrungmo student rao khe pa Bru ong tong ha, ja sai kau ong ye thaiha pho mai ya khorao. Ong tong ha sing khe brao no sai kau bai phrung ye mchiri ye lan le bari khaukchima ong nai, akhe bari kraohma ong nai. Hing khe abo ni baoh panda wo sa ni mchumo le bo se, saoh ni para wo, Isor ni lama dei pho ong thou, dormo ni lama dei pho ong thou, Bru para wo ong ha sing khe, akhe Bru para chouh ya tre tre jati tongmo para wo pho ong ha sing khe, abo para wo buktima jati tong, akhe brao le buktima kau no sa ye tong, abo dei kau mainai brouh no se nai ye hoihkhlai ha sing khe bari khe hamnai ye ma choung ou, je abo dei khe ye hoihkhlai ye tongnai pastor pho ong thou, akhe tre dormo ni houhgra tang tongnai, samung tang tongnai houhgra rao pho ong thou, je brouh pho Isor ni samung no thanng ye tuithe di, phrung di hing ye hoih ha sing khe, skang wo bungba buktima zaga wo thanng ye tong, buktima zaga wo bungba thanng ye phrungnai ong ye tong, bung no skang sung ye bungba aro para wo thanng ye, aro para ni brouh bai kauma lama salai ye tongmaimo brouh de, aro para ni kau bungba aro para wo je sa ye tong yagmo kau no mchi mainaima brouh de, abo rao no skang songchuh ye hoihkhlai yag mi ha sing khe, betha khe ye hamnai hing ye ma choung ou. Khe boro baha ba zaga rao wo nai ye nuh ou, kuarenouh wo thanng ye Isor ni kau sa yagphimo zaga wo pho, Sasaoh ni Bru para ongphi ye tong pho aro wo brouh kenoi bahchanai nang aro Isor ni kau phrung thing yo. Keha khe abo je tuithe ye Isor ni kau no sakhouh di hing ye talboi talboi rangkhau poicha rikhaoh ye, dugu seing, yakgu seing rikhaoh ye, hoihkhlai tong yagnai brouh khe kau Bru mai ya ongphimo ni baoh panda wo tre keha bini bislái yo aro chini Bru Bru bahcha khaohphi ye, abo kau skang bai kau samo no translate khe ma tong ou, abo kau uaingsa bai samo kau no translate khe ye kau Bru bai khnari ma tong ou. Khe bodei khe se ong ye tong ha sing khe, sasaoh ni Bru para, sasaoh ni Bru zaga wo phai ye, sasaoh ni mma ni kau no se being brom riphai ya, respect riphai ya ong ye tong ha sing khe, abo chini baoh ye bsa jora wo brom tongmo klái nai, chini baoh ye bsa jora wo abo gothe ya ong ye tong, abo chung uaingsouh ye nai nang ou. Chung sasaoh wo lachima sa khe bo ma tong ou. Saoh ni para wo tini yo uaingsa keha chouh phai ou, skam keha chouh phai ou bai, aboro wo nung translator ong sao ma tong ou. Hing khe aboro chung choung ye betha lachi sa khe ma tong ou. Baha brouh le choung khna, sai kau, kau skam, kau uaingsa bai samo no translate khe kau Bru bai khnari tongmai ha hing khe betha lekha kmai krung toro rao khe ma tong khna. Arpho nung sasaoh choungkhlai nai di, betha lachi song ha sei. Sasaoh ni para wo phai ye, saoh ni mma ni kau se saphai phi tongnaima zaga wo se, abo deima brouh se brao ni kau sa ye, brao ni kau no chung se translate khe khe ye chung chini chung se phrunglai tongnai ha sing khe, abo samung tang ye Isor ni samung phrung tongphainaiha bung le tma jora so phrungmai nai ha la. Hing khe abo translate khe nai pho bung pho pah le mchipai ya na. Abo je samo suh pah phaikhreh phaising samai nai pho ong ya abo. Abo dei khe ong tongmo ni baoh panda wo boro wo gbangma zaga wo nai ye no abo ni baoh panda wo samchum se. Boro wo Christian no saoh katemo, dormo no saoh katemo abo pho ong ya. Abo ni baoh panda wo chung mchinaima le bo se saoh ni zaga wo phai khe at least saoh ni mma ni kau no skang respect ri ni nang ou. Bung sai han pho phaithou, skam han pho phaithou, uaingsa han pho phaithou, Bru han pho phaithou. Saoh ni zaga wo phai khe saoh ni mma ni kau no respect ri phai nai nang ou. Khe saha sanoi berai naima brouh rao no khe chung saphi mai khamu ne, kau Bru mai ya pho kau kroi chung consider khe mai khamu. Khe bo bung le Isor ni kau phrungnai hing ye se yachaoh khaohphi ye se Bru para wo phai ye tong ha sing khe, bung le kau Bru mai ya nai nangmo de nang ya de. Abo no nrao joto choung ye salaipai ye naigra di comments wo. Khe asuh ang kau gbang sa ya, bo joto suh kau samo ni bsing yo nrao baha brouh le chá ya ongmai ou. Khe chá ya ong ya mani khe ye negative bai khe ye video no nai ya mani khe ye sisa kaham khe choungsuh ye video nai ye nrao tola wo comments dei khe ye nrao ni kaukti kaham kaham rao no siri di. Bo video no tui ye ba bo kau ang sakhouhmo no tui ye nrao le brekhe ma tong yag, abo joto suh rao ang no pho no siri khruh di hing ye. Basuh kau sa ye no tini ni video ang pai ri nai ha, nrao bo chi malai phi nai tre buskang video, bodei bodei video kta wo nrao joto video no raisa monching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda nrao joto no khakchang ha.